Hrơi anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭm gơmơi yơh tơlơi ruă ruê ră anai lĕ ƀu hmâo rơgao mơ̆ng kơ bruă tơlơi ƀuah ƀôdah ñik dăng ƀuôn sang Dêga ta ôh. Gơmơi ƀuah ră anai lĕ gơmơi kiăng mơdah. Yom thưr tŭm klŭm kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ kiăng hmâo pran jua tơlơi thâo gôp. Laih dơ̆ng brơi ta thâo pơhluh dăng luă gŭ dăng ayŏng adơi ƀuôn sang ta pô. Anŭn tơlơi luă gŭ anai lĕ ƀu djơ̆ sa tơlơi sat ôh, tơlơi luă gŭ anai tơlơi rơgơi, tơlơi hmâo thâo mĭn. Abih bang mĕt wa. Anŭn kâo dŏ ƀuh ră anai ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, tơlơi dăng ta luă gŭ hmâo ôh, luă gŭ hăng Yuan ñu hmâo. Yua anŭn tơlơi mơ̆n ta abih bang bruă rŏh ta sa čô ƀing Yuan. Ƀu djơ̆ rŏh ta dăng Dêga ta ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm dŏ ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê wăt anih lŏn čar Việt Nam, wăt pơ Mi, wăt Thái, lu anih mơkŏn ta dŏ pơdih wa anai. Kơ bruă ta ngă, ta ngă brơi kơ hlơi? Djơ̆ mơ̆ ta ngă brơi kơ Yuan, ngă brơi kơ Mi, ngă brơi kơ Prăng. Mrô sa ta ngă brơi kơ ta pô. Yua anŭn gơmơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai. Lui, ơi yă. Gơmơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Gơmơi djơ̆ gơmơi đuaĭ yua pơkah phung ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta ôh. Gơmơi đuaĭ yua kơ rŏh ƀing Yuan kiăng mơji. Gơmơi đuaĭ lĕ kiăng mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Mrô sa gơmơi mă bruă kơ gơmơi pô. Mrô dua gơmơi djru kơ ană ƀuôn sang. Kiăng arăng tơmtlaih, djơ̆ mơ̆ arăng tlaih jơpôh sang gơmơi hmâo, arăng tlaih čih čang phung djuai mơnuih. Wăt ƀing đaŏ, wăt ƀu hmâo đaŏ. Wăt hlô mơnơ̆ng, wăt kyâo pơtâo, wăt čư̆ čan, wăt čroh noh. Kiăng hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn tơlơi anai lu ană ƀuôn sang ta ñu ƀuah ta dơi ah. Ƀơi ƀing ñu nao yua kiăng pơdrŏng lah. Ƀôdah ñu nao kiăng kơ ngă khua, hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp anŭn ih ƀuh anŭn hiư̆m pă lĕ? Ih pơblang pơ kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh anai kâo ƀuh. Pô lĕ anŭn. Ñu lĕ čang kơ pơdrŏng ñu lĕ. Tơdah lĕ čang kơ pơdrŏng, ƀuh yơh ta sai prăk, sai sang. Mơit prăk. Pơ plơi pla blơi lŏn, ƀôdah sai sang. Pô anŭn lĕ kâo thâo, ta thâo yơh pô anŭn, čŏk pô msao anŭn đôč. Dua lĕ ñu anŭn lĕ asâo Yuan. Kơnŏ Yuan. Tơdah mơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn tơdah lĕ ñu mơnao, đuaĭ pơ ñu mơ̆. Dua tơ̆ng tlâo tơ̆ng ñu lĕ čang khua. Pơ ñu čang ñu lĕ, pơ ñu lĕ khua anŭn, pô ñu lĕ anŭn, ngă pơ ñu anŭn. Kơ ñu mơ̆ ngă lĕ. Ƀu djơ̆ đa lu lu mơ̆ ayŏng adơi ta hrăm anai. Ñu lĕ kâo ayŏng adơi hrơi mơi pơp ƀing mơi yơh. Wăt ta anŭn lư wăt kâo mơ̆. Mơi nao wăt bruă pơp ñu lĕ ƀuh. Čang ngă khua ñu lĕ. Pô ñu lĕ 7-8 thun lĕ dŏ pơ anai lĕ. Ƀăng nao mơ̆ng pơ anai lĕ, ƀu čang ngă khua. Ngă khua lĕ. Dua tlâo tơ, ñu đuaĭ hrăm anai. Ñu čang khua, čang tlaih, hă čang kơ mlơngê hă lĕ. Anai ñu čang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Pô anŭn lĕ hrơi lĕ pơmăng čang nao Mi đôč. Gơ̆p mơ̆ kơnơ̆ng kơ sang anŏ đôč, mơ̆ prăk kăk kơ wĭt plơi pla dih lĕ, anŭn wĭt čuă plơi pla dih. Dua tlâo lĕ. Djă jrao kun čang ngă kơ ayŏng adơi. Tơm anŭn yơh pô anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi kâo thâo, kâo mĭn, kâo ƀuh, yơh ñu triă ñu pơhiăp. Jŏng ñu lơbiăt. Lĕ anŭn tơlơi ñu nao, ñu ngă. Bruă anŭn kâo ƀuh. Lĕ anŭn ta, anai lĕ ƀuôn sang ta lĕ. Ta čang ta đuaĭ hrăm anai lĕ. Anai lu lu mơ̆ djơ̆ kâo anai, lu arăng lĕ. Kâo lĕ hră ƀu hmâo hrăm ƀơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo dŏ mơ̆ sang krư̆ kâo thâo mă ƀuh hră. Tơlơi kâo ƀu dŏ sang krư̆ kâo thâo hră ôh. Dua tlâo tơ̆ng kâo hrăm tơlơi Jrai lĕ. Yua kâo mơ̆ng hlăk čơđai lĕ, kâo nao hrăm dua hlăk ai. Jing kâo hrăm mă ƀuh ƀuh đôč tơlơi Jrai ta. Tơlơi anŭn čăm tơlơi hrăm arăng ƀu thâo mơ̆. Anai ñu lĕ arăng đại học, đa đại lớp 12, arăng ƀu mơ̆ mthưr mơdah đĭ, ñu nao mă mrâo anai jĕ trem ngă mthưr. Pô ta đại học tơ đĭ mơdah wĕ. Ta thâo ƀĕ ƀuh čô A čô E. Yua đuaĭ tui Yuan dơ̆ng lĕ. Trŭn hrăm anai dơ̆ng pơ Thái lĕ. Čih anăn ayŏng adơi dơ̆ng lĕ. Hlơi anăn ayŏng adơi, hlơi tơ trŭn anŭn. Siu Kim lĕ đĭ anŭn truh ƀơi mơtôt kơ dih. Anai pơm sao pơm eh ơi kơ. Ih ƀuh yơh. Hlơi anŭn, Siu Kim anai bộ máy cộng sản. Anai tiăp tơm anai truh dih. Anai yơh ayŏng brui nao yơh ta ƀuh mơ̆ ơi pơhiăp hiăp anai yơh ayŏng adơi pơhiăp brui. Hlơi ngă pơ dih lĕ. Siu Kim anŭn lĕ. Đĭ anai pơ dih lĕ. Mă čel anŭn ƀing ñu lĕ anŭn. Ƀing gŏp djoi ñu hơi anŭn. Phung ñu kơ čơnoi ñu hơi bộ máy cộng sản anŭn. Anai yơh, pơ dih ƀing anŭn anŭn. Pơ dih anŭn anŭn. Arăng brơi kơ wai anăn ƀing ayŏng adơi mơ̆ng dih. Arăng čang mơ̆ tơlơi mơtlaih. Čang mơ̆ tơlơi djru. Ih ƀuh yơh, gah kơ lĕ. Anŭn yơh. Ñu hơi kơđăl. Pĕ lui ơi kơ lĕ. Ơi kơ kơ anai. Pơ anăk tơčô kơ ƀôn sang kơ plơi pla kơ. Dua dơ̆ng ơi kơ čang lĕ. Čang mơ̆ tơlơi lơngê anai. Kơ lơbiăt hiu ngă hrăm ar dih kơ, hiu kơ hiu mĕt dih kơ. Pơ ñu hơi anai ngă lĕ. Mơ̆ hĭ arăng anai ƀơ̆ng prăk, ƀơ̆ng hĭ prăk. Pi pơ sang Ơi Adai ƀơi anŭn lĕ anŭn phă pơrai pi ƀơi anŭn lĕ anai yơh. Či jrao yơh, či yơh. Yơh, yơh. Anai ƀu luč tơpôč. Anai ƀuh yơh. Hlơi anai tiăp tơm. Cộng sản lĕ anai dăp dưm anŭn. Dăm Ơi Adai thâo yơh, čar rơgơi thâo yơh. Anŭn tơdah dŏ čar Mi, čar Mi ăt ƀuh mơ̆. Ƀuh mơ̆. Arăng nơnang, arăng dŏ lăng. Arăng brơi dŏ ñu ngă, arăng yơh tơlơi, yơh ta anai ƀu thâo ƀu dưi ngă. Anŭn. Arăng lŏn ala arăng thâo yơh. Arăng rơgơi kơnâo kơna, yơh, drung lŏn ala arăng ƀuh yơh. Hơdră ñu ngă. Lĕ ñu mơnao tơ hrơi thun ƀai hrơi pă. Anŭn yơh. Yơh lĕ yơh yơh lĕ anŭn. Kâo mơ̆ yơh, yơh lĕ, tơlơi lĕ. Hlơi ngă, ngă Khua Yang Yêsu. Ƀing tơdang ƀing đaŏ lah. Ƀing đaŏ lah. Anai ăn sĕ mơ̆. Mă tơlơi đaŏ anŭn ñu ngă kơ ƀing ta. Ƀuh hlơi hĭ anai tŏng. Ƀu mă cộng sản anai. Siu Kim lah. Mă mơ̆ng ñu anŭn lah prai pih. Tar ƀar ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ñu ƀuh yơh, ñu trŭn pơ dih lah ñu wĭt pơ Thái anai. Ñu wĭt pơ Thái anai kơ wĭt Việt Nam. Dŏ pơ dih anai yơh. Huĭ arăng pơmsao brơi arăng, arăng teo đuaĭ ñu yơh. Anŭn lah arăng brơi dŏ tŏm mơ̆. Yang sat arăng thâo yơh, ƀing krông, ƀing pơjing mơnuih arăng thâo yơh. Tơdah đưm đă ră hlâo, blah ngă, đưm hlâo, kâo hmư̆ hing lah, arăng pơjing siu, anŭn, mă wơlang, mă wơlang kâo hmư̆ đưm hlâo lah. Phung ñu lah, phung gơ̆ hlăk, tơ̆ng gŏp ñu lah, ñu lah ƀă lah. Ƀơi wang tiar gơ̆ tơ kâo hmư̆, anŭn, rơmah anŏt anai. Mă wơlang anŭn mơnă yơh. Lah. Ñu lĕ jing, ñu nao gah kring Krông Pa mơ̆ ñu, gah Krông Pa jing, blơi tơpai. Anŭn, ih dun nao ƀă nao, brơi arăng nao pơwang. Nao tiar, nao blơi tơpai, blơi tơpai bia mơ̆ng hlŏng čư̆ mơ̆ng kơ tŏng rơh hmua anai, tŏng yŏng dua gah čroh anai kơ thâo đuaĭ lĕ. Anai thâo đuaĭ tŏng. Čang ñu pô mơ̆, ta ră anai ƀu hmâo pha ria mơ̆. Pha ria. Mrô sa lĕ ta lĕ lu ta ƀuh lĕ. Hlơi lĕ tŏng. Ƀing đuaĭ nao Mi mơ̆ng 2001, 2002, ƀu khĭn dah, ƀu khĭn ngă anai. Ƀu ta ƀu khĭn dah, samơ̆ ta phai dah đĭ. Brơi arăng kra, brơi arăng jing. Anai tơ kâo pah pah ƀiă tơ. Tơ hmâo mơ̆n tơlơi khăn, ơi yă đưm đă lĕ pum hăng tơngil. Pum hăng tơngil lĕ ƀing rơgơi ƀing đah hăng ta lĕ ñu. Ƀuh hă la tơ hăng ƀơi kyâo tơ. Ƀu khĭn ôh. Ñu lĕ bơnga ñu lĕ. Brơi pum kơ đĭ yơh. Pum ta kơ lĕ. Pum ta ñu lĕ ŏng anai mă, ñu lĕ ala hơngŏ anŭn. Ta hmâo pha ria lĕ lah. Ŏng anai mă wơ̆t ala hơngŏ anŭn, ŏng anai mă wơ̆t pĕ bơnga, pĕ bơnga ala lĕ dŏ wơ̆t bơnga anŭn. Gơ̆ yơr pĕ bơnga anŭn ala čoh hĭ mơta hĭ, lĕ trŭn pơkŏn anŭn đah hĭ mơta. Tơ anŭn mơ̆ ta anai. Pơ tơngil kar kaĭ mơ̆ tơngil, tơngil mơta ƀuh hĭ mơta. Pum ta lĕ, ta ƀuh ta hmư̆. Kơnơ̆ng ƀuh pơtuh ta hmư̆ ôh. Samơ̆ pum kơ hmư̆. Samơ̆ anai tơlơi tơ ta hmâo tuh pơtuh, ƀuh pơtuh anai jing hluh hĭ mơta ñu. Ta kar kaĭ mơ̆ mlŭk mgu tơ ta anai lah. Tơ ur đĭ, tơ hiăp đĭ arăng hmư̆. Leh dŏng ta rơđah anŭn jing ta mlŭk mgu. Ƀuh ƀing rơgơi anai mơ̆ng ngă bruă đĭ čar huĭ kơ djai. Huĭ kơ tơnap, huĭ kơ ƀun. Tơ ta anai kơ̆t hmâo, sum ao čŏt hmâo, sang dŏ hmâo, djai kơi dŏ gih dŏ. Lu ayŏng adơi ta rơi ƀu mưč, yơh gih lui ngă ñu lĕ. Tơdah gih ngă tơdơi gih ƀu truh lah pơ Mi lah. Sa. Dua dơ̆ng kơ Yuan anai pơdjai hĭ gih. Ñu lĕ, Yuan pơdjai hĭ gih anŭn, gih truh pơ Mi Yuan pơdjai. Pơ Yuan pơdjai yua ta ngă bruă anai Yuan pơdjai, Yuan pơdjai mơ̆ng đưm dih Yuan pơdjai. Ƀu djơ̆ yua kơ mơi hiăp anai ôh mơi djai. Ƀu djơ̆ yua kơ mơi ur anai ôh mơi kơnap, kơnap, kơnap yơh. Ih ƀuh đưm đă lŏn ala ta. Ƀuh yơh. Yuan mă pih. Yuan krư̆ tơm anŭn, hă, kơ krư̆ tơm anŭn anŭn. Yua kơ ta pơhiăp anai. Yuan tĕ pơdjai tĕ krư̆ ta mơ̆ng hlâo leh. Mơ̆ng hlâo leh. Yua hĭ anai tĕ. Ƀing ñu anai kâo lăng thâo wal pih leh. Leh dơ̆ng mơ̆ tơlơi đaŏ puai mă tơƀang peh. Mơ̆ tơlơi min ƀu nao. Jom hĭ. Ƀu brơi nao, ƀu brơi ayŏng adơi nao. Leh anŭn anai ngă leh. Nao ƀơ̆ng prăk arăng čem, arăng hmâo tơlơi čem. Yuan čem, čem brơi pơgŏm, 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 pơjom pih. Ƀu brơi pơdah. Pơdah pơgŏm pih yơh. Leh leh mơi arăng ê hŏp ê arăng ngă pơdih anŭn. Ƀu nao ôh pô, dŏ pơ sang ngă ê lah, ngă ê lah lĕ mơ̆n anŭn. Anai kơ thâo mơ̆. Kơ mơ̆ nao kơ hơgŭm truh. Kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai dưi ngă, ta ƀu dưi ngă. Ơi Adai kơ dưi kơ ngă, ƀu ta ƀu pơdah anai pă Ơi Adai dưi ngă. Ơi Adai lah. Ơi Adai hiư̆m ñu dŏ Ơi Adai ñu, ñu hlŭn ta. Ơi Adai hrih pơ ta tơpul ta ngă, kiăng rơmô. Kiăng rơmô lĕ rơnŭk ta anai kiăng kơ duñ ih sĭ ih anai yơh. Lĕ sĭ, ta hmâo tơnap ta sĭ rơmô tơnap ƀơ̆ng anai lĕ. Lĕ breh breh breh. Hmâo tơ anŭn Ơi Adai ñu yua ta mơ̆n ta lĕ. Ñu kiăng ta thâo mă bruă anai, thâo kơmpŭ, anŭn Ơi Adai rông. Ơi Adai hŏk mơak yơh. Anai anŭn Ơi Adai hrih pơ ta, kâo ƀu dưi ngă, kâo hmâo Ơi Adai, Ơi Adai ngă brơi kâo. Kâo anai đaŏ Ơi Adai anai kâo brơi Ơi Adai yơh krŭ lŏn čar kâo. Djơ̆ mơ̆ hă? Thâo kơ djơ̆ anŭn. Thâo thâo lĕ mơ̆ tơlơi. Kâo ê lĕ Ơi Adai, Ơi Adai plĕ trŭn brơi. Thâo mơ̆ ñu anŭn. Kơ ngă kơ hmâo. Ngă kơ hmâo. Pơ anai anai ngă lĕ, ta đaŏ anai lĕ tlih tlian yơh, đaŏ anai arăng brơi, arăng brơi brơi. Kơ djơ̆ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang kơ pơ nao lĕ cộng sản, arăng ƀơ̆k brơi brơi hĭ. Djơ̆ yơh, nao kơ, anŭn lăm lĕ mơ̆ kông khe ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă yơh mục sư, arăng brơi brơi brơi, arăng kuai ƀăng ê, brơi brơi phim. Mục sư, mục sư Hồ Chí Minh kơ lah. Mục sư Đảng Cộng sản. Anai tơlơi ta ƀuh arăng, arăng djik kơ ta, lu ayŏng lĕ ăt ƀuh mơ̆ kâo ƀuh ƀơi điện thoại, ƀơi anŭn arăng lu arăng djik kơ ta. Arăng djik anai arăng djik. Ƀing ƀôn sang kơ lu kơ čang tlang, kơ čang hmang, kơ čang mơ̆ klai ngă čang tơm ak. Ƀing ngă sô Yuan anŭn lĕ ngă djik anŭn, ngă pơhmâo anŭn. tơ thŭn ƀah rai pă lăm jang nao đa. Anŭn yơh. Mơ̆ nao ayŏng adơi. Tơlơi anŭn mơ̆ đuaĭ wĭt ƀơi ñu. Tơlơi djik anŭn. Tơm tơlơi djik anŭn ăt đom mơ̆ ƀơi măng anŭn. Lĕ ñu čang đuaĭ kơdŏp hơgŏm lĕ. Tui ta mă abih rup yơh. Mă abih yơh. Mă abih rup, mă anăn, mă abih. Tơm ñu ƀing luôn, tơm ñu ngă, tơm ñu čih lĕ rai ƀuh abih lah. Liu lĕ abih yơh. Ƀing hiam ta thâo hiam, ƀing ƀu hiam ta thâo ƀu hiam. Anŭn mơ̆ dŏ ƀơ̆ng ƀơi măng anai. Mơ̆ dŏ liu yơh ayŏng adơi. Dŏ ĕp yơh. Mơ̆ dŏ lĕ anŭn mơ̆ dŏ ƀĭ. Anŭn kuai anai ĕp. Anŭn tăp, anŭn mă tăp định vị. Định vị anai lah, ayŏng adơi. Ƀu ƀiă. Mơ̆ dŏ anai nao rĭm hrơi anai, anai arăng lĕ anai ngă anai ƀơ̆ng. Anai mơ̆ ngă ƀơ̆ng. Pơ lĕ ta lĕ dŏ pơ anai anŭn, mơ̆ sa huă anai mă lĕ anŭn. Anai ngă mơthơr ur krao mơ̆, čel kâo kơ arăng mơ̆, arăng krao brơi yơh. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ rai ur, mơ̆ kơ rai rơkâo. Đa lĕ lu mơ̆ lĕ čang kơ mdrŏng, čang kơ lĕ nao čar Mi, čang kơ ngă lơgơi, kơ čang ngă khua. Ta ngă khua, ta đơ ƀing ngă kơnŏ ƀơ dih anŭn đa chủ tịch, đa hơi anŭn. Kơ mơ̆ mơthơr đĕ wĕ, arăng ngă kơ ƀôn sang, kơ mơ̆ mơthơr đĕ, čê sĭ, hĭ lŏn čê sĭ, hĭ ƀôn sang jai anŭn. Sĭ ƀai ngă khua. Tơ tui ngă khua anŭn. Lĕ anŭn ngă mục sư, anŭn ăn sĕ mơ̆. Mục sư anai dŏ krao kơ ƀơ ƀăng tơgơi ngă čơrŏng gơm dơ̆ng anŭn. Hĭ đan ƀôn sang nao. Đa mục sư, đa lĕ hiăp plư hĭ arăng lĕ đa. Lah. Ƀơ anŭn dram gơnam arăng, plư hĭ mŏ arăng, plư hĭ ană đa. Tơ anŭn đĕ ƀuh. Arăng pơyơr ƀơ̆ng hĭ abih. Tơlơi pơyơr lĕ čang kơ đĭ ai, lĕ čang kơ prŏng tui lĕ. Ƀơ̆ng hĭ. Anai thâo prŏng, anai thâo ƀuh. Yua hrĕ ƀuh kơƀâo ñu lĕ. Hră Yôhan črăn 15 ñu lĕ. Hrĕ ƀuh kơƀâo Yêsu jing hrĕ ƀuh kơƀâo sĭ. Hrĕ ƀuh čăp mơ̆n anai. Ƀuh ƀơ̆ng, phŭn ƀơ̆ng ƀuh, hrĕ ƀơ̆ng ƀuh anai, ñu lĕ čang tơlơi pơčô hĭ ñu lĕ. Phŭn thâo ƀuh anai ñu pơkra ƀuh đĭ dơ̆ng ñu lĕ. Anai ăn sĕ mơ̆n lah. Pơtă pơphai ƀơi anŭn hĭ kơ thâo ƀuh. Arăng trŏ ih kơ đĭ yơh. Tăm brui đĭ, ta phai đĭ yơh arăng ngă kơ ta. Anŭn arăng thâo, anŭn arăng mơ̆, arăng kra, arăng jing, arăng pơđing brơi. Arăng Yang Yêsu lĕ, ƀuh čơmol kâo, ƀuh khŏk ƀăng čơpŏk. Anai ƀuh khŏk, anai lĕ anai ƀuh khŏk. Đaŏ yơh ƀuh kiăng khŏk hiư̆m pă. Hiư̆m pă hĭ anŭn. Anai ơi anai kơ djai hĭ ană kơ. Kơ lĕ, ơ Yêsu, ơ Yêsu. Yêsu kơ lĕ ƀiă Yêsu kơ. Ơi anŭn lĕ ôh, ñu ƀu čang ôh, ñu ƀu hmư̆ ôh. Ñu eo yơh, anai ñu eo lĕ. Tlâo wơ̆t ñu eo lĕ. Yang Yêsu dŏ wĭt yơh, ñu anai či čang lĕ. Ñu lĕ ană kâo djai dŭm. Tlâo mlam lĕ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ Yêsu lĕ. Ñu tŏ pĭt. Kơnơ̆ng pĭt đôč. Ih ƀuh ta ăt sĕ mơ̆n. Ta lĕ, met wa đưm đă reh hlâo ta djai leh. Samơ̆ mrô arăng djai leh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta kâo ƀuh kơ arăng thâo mkra brơi. Ta mkra, arăng mkra brơi anai, ta čang mă wĭt, kơnuih, adon ơi yă ta mơ̆ng đưm đă. Čăm gru ta, prăk ta, lĕ anŭn, lŏn ala ta pô, wai lăng mă ta pô, tơhan pô. Bác sĩ anai dih ta. Mơ̆ lu đăk met wa khŏm dŏ dŏ čar Mi, čar Prăng, čar Tu, čar Thái, đa čar ngă mơkŏn hrăm, tơlơi bác sĩ, tơlơi hrăm hră, tơlơi thâo arăng. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ rơngiao đi. Yơh leh. Bơni abih bang met wa anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi ruai wai tơlơi tlaih čun ih hmư̆ leh, mơ̆ng mơnit tơm nu mông dŏng mơ̆ng dah, tơlơi yit lĕ brơi tŭm klông ană ƀôn sang. Brơi ih thâo mơñen abih bang bruă Ơi Adai, ñu mơyang abih bang mơyang, ñu ama kơ ta, kiă kriê tơlơi hơdip ta, ƀu djơ̆ ñu hlŭn kơ ta ôh. Abih bang mrô sa ta kơ ngă ta kơ mơguh, hlơi khŏk hmâo rơkâo či ƀuh. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai ñu lĕ ih đaŏ ih kơnơ̆ng dŏ tơgơ̆n yơh, hmâo ƀơ̆ng hmâo ôh. Ih rơkâo lah ih ngă lah hmâo ƀơ̆ng met wa, anăm trŭt hlŏng kơ kơsan plư tơ ih ôh. Mông anai bơni ƀôn sang khăp yơh.